Un còp èra, en las Lanas, ua creatura estranha qui cridava a nueit caduda. E aquestes vielhs, e ben, inventavan tà espaurir aus mainats. Ací, peu parçan de Leon, la camacruda locau que seré lo cosiòt de Loch Ness, Nessie. Per d'autes que seré ua rata penada giganta anonciadissa. Qu'as entenut? Que halam! Que halam! Qu'èra lo dia tant esperat peus ancians, lo temps de l'auguri. La nueit qu'envadiva la lana, estranhament la natura que's calhè. Un silenci ensordent. Un borrom sec, com un cohat, tots que reconeishon lo brut, qu'o sabon, lo maishant signe. L'èrba deus peishedèrs que s'assequè, l'aiga de las honts que s'estarí, l'ivèrn qu'estó hred, long e plojós. L'annada que passè. Los òmis qu'atendón e qu'atendón enqüèra, mès lo bon ne's muishè pas. Las flors qu'avón un perhum deliciós aquera annada. E s'èra carrat a tot jamei l'oracle de las Lanas? E cric e crac, lo conte qu'ei acabat.